Nyob zoo na, aub no ntuj los nag li, dej nyab qhov txhia qhov txhia. Yog li ntawd hnub no kuv yuav coj peb mus tham ob peb qho xov xwm uas yog txaus ntshai tshaj plaws li na. Es npaj siab kuv yuav coj peb mus saib me ntsis xov xwm nyob rau teb chaws Kampuchia uas dej nyab loj tshaj plaws tshoob lawv cov nyuj cov twm ntau kawg kiag nyob rau ob hnub no na. Xov xwm tau nthuav tawm hais tias nyob rau lub nroog Tshoo Khe Xa lub teb chaws Kampuchia, tau ob hnub dhau los no uas yog hnub vas thib 15 los txog ntua rau hnub vas thib 19 lub 8 hli xyoo 2020 no, tau muaj ntuj los nag loj heev. Yog li ntawd tau ua rau ib tug niam dej nyob rau hauv lub nroog ntawd huam loj heev. Yog li ntawd thiaj los mus nyab cov niam txiv pej xeem cov nyuj uas lawv muab ua qhaa nyuj nyob rau nram ib lub tiaj nrag. Yog li ntawd tus dej no tau tshoob cov nyuj no los mus ua rau cov nyuj kuj xiam mus coob kawg kiag, thiab cov niam txiv pej xeem ntawd kuj tau hais tias lawv cov nyuj cov twm pawv lawm coob kawg kiag, uas yog feem coob ces yeej tuag thiab nrhiav tsis tshua pom tag li lawm. Tab sis ib nrab kuj nrhiav tau pom thiab kuj muab tau rov qab los. Yog li ntawd, raws li qhov uas peb pom nyob rau hauv qhov video tam sim no yog cov nyuj tab tom raug dej muab tshoob los mus, uas yog yeej tsis paub yuav tawm rau tog twg li lawm vim rau qhov tias dej tau huam loj heev. Nws kuj yog ib qho txaus hlub thiab txaus ntshai kawg nkaus li, vim rau qhov tej nyuj twm tsis paub lus tsis paub ntuj tshav ntuj nag ces txog thaum kawg dej nyab dej huam los thiaj li raug tshoob zoo li no. Thiab tam sim no nyob rau peb lub teb chaws Nplog los nws kuj tseem tab tom ntuj los nag loj kawg kiag yeej tsis tau tu li thiab. Yog li ntawd leej twg muaj nyuj muaj twm nyob rau nram tiaj nrag uas yog ntxim li dej yuav nyab los yuav tau ceev faj, yuav tau coj los mus muab tshem coj mus tso rau ib qho chaw kom siab txhawm rau kom txhob puas tsuaj zoo li qhov peb pom nyob rau hauv no na. Qhov xov xwm thib ob txuas ntxiv tom ntej no yog kuv yuav coj peb mus tham txog thiab mus saib peb cov Hmoob uas tab tom mus ua Suav zog ntxuav tsawb thiab zov tsawb nyob rau lub caij tam sim no. Raws li lub caij ntuj nag los txog tam sim no yog lub caij ntuj so, yog li ntawd Suav cov tsawb tab tom ua me nyuam thiab tab tom puv tshaj plaws li. Yog li ntawd peb cov Hmoob thiaj li nqis tuaj mus ua Suav zog coob lawm kawg kiag nyob rau peb lub teb chaws Nplog no. Ib nrab ntawm peb lub zos kuj muaj ntau yim neeg uas yog lawv mus ua Suav zog nyob rau lub caij ntuj nag no es mus ntxuav tsawb tag lawm thiab. Yog li ntawd, txoj kev uas mus ua Suav zog ntxuav tsawb no nws kuj yog ib qho zoo thiab, tab sis nws kuj yog ib qho tsis zoo vim rau qhov tias Suav cov tsawb no nws muaj khe mis ntau heev. Yog li ntawd peb cov Hmoob mus ua feem coob ib nrab lawv los txog lawv yeej hais tias zoo nkaus li lawv tsis muaj zog, vim rau qhov hais tias lawv tsis paub hais tias yog Suav twb rau khe mis rau Suav cov tsawb ntau heev kom nws txhob lwj. Yog li ntawd peb cov Hmoob uas mus ua Suav zog nyob rau lub sij hawm no los yuav tau xyuam xim ob peb yam teeb meem xws li tej kua khe mis yog ntuj los nag txeej yuav txeej los rau yus thiab uas yog tej khe mis uas Suav tsuag rau hauv tej av es thaum ntuj los nag ces nws ho yuav rov qab ncho pa tawm tuaj mus rau saum huab saum cua no ces peb yuav tau nqus. Thiab lub caij no sij xeeb tshaj plaws los kuj los nag tsis tu li thiab. Yog li ntawd peb yuav tau xyuam xim thiab ceev faj tsam ib pliag muaj dej loj dej nyab vim rau qhov cov tsawb uas Suav cog no xoj laim Suav yeej cog nyob rau nram tiaj nrag qhov chaw sov ntau xwb. Yog li ntawd thaum twg ntuj los nag dej loj dej huam tuaj ces yog peb tsis paub ces peb yuav ntsib teeb meem zoo li cov nyuj cov twm uas nyob rau qhov xov xwm thib kuv hais dhau los ntawd. Es thaum kawg no vam tias peb cov Hmoob yeej txom txom nyem tab sis peb tau hnov kuv qhov xov xwm no lawm los peb yuav tau ceev faj thiab vim rau qhov tias tam sim no nyob rau sab qaum teb uas yog lub teb chaws Nplog no yeej los nag loj kawg kiag tsis tu li. Yog li ntawd nyob rau sab qab teb yog sab uas cov dej ntws xaus los mus tag nrho rau. Yog li peb yuav tau ceev faj tsam muaj toj pob thiab muaj dej huam dej tawg pem no los mus ces ho ua kev puas tsuaj rau peb cov Hmoob thiab uas yog mus ua zog thiab txom txom nyem ntawd los tseem yuav ntsib teeb meem thiab. Yog li ntawd thaum kawg no kuv los ntsib peb li no lawm xwb es peb mam li rov sib ntsib dua rau lwm lub sij hawm. Ua tsaug ntau ntau.